Rasulullah, kalau kita baca ayat sholat berjamaah mengimami lebih afdol ayatnya pendek daripada panjang. Coba lihat, sholat berjamaah yang kualitasnya menyamahi dunia dan seisinya, sholat jamaah apa? Sholat jamaah fajar. Sholat sunat fajar. Ya. Bagaimana? Kenapa sholat sunat fajar itu hebat kualitasnya, Bu? Ini masuk rahasia gini sedikit. Ibu pernah enggak ke tukang pandai besi? Kalau bahasa Rumbio tukang titik nama. Itu tukang titiknya. Buat canduang. Ya, buat pisau. Kapan besi itu dibentuk menjadi parang senjata? Saat dia berwarna merah. Paham? Paham, Bu? Berwarna merah. Bisa dibentuk. Kapan? Itulah energi. Berarti kapan dunia ini berwarna merah? Satu, saat matahari tenggelam. Sebelum habis maghrib itu merah. Itu kekuatan. Kapan lagi merah itu dan kekuningan? Saat fajar menyingsing. Orang-orang ahli sihir menyampaikan sihir di jam itu. Pol dia dapat. Kita umat Islam diajar Rasulullah agar tidak masuk sihir. Tutup pintu sihir. Ini pintunya, tutup. Makanya diusap begini, ambil duduk. Yadun ilal marafiq. Jadi tidak dikeseng-keseng ikro. Ini pintu sihir. Maka berwudu itu tadi tudung orang Arab, tapi sunnahkan melebihkan. Ini pintunya. Ditumit pintunya, maka dilebihkan mata kaki, tertutup. Lalu dibawa ruku, putarannya adalah 90 derajat, sujud 120 derajat. Bersolat itu adalah berputar hidup. Kalau ada kipi angin yang hancak, yang gadang, berputar hidup. Tanda hidup berputar. Solat itu berputar. Kalau ibarat kipas angin hidup berputar, dilempar bakwan di situ, kira-kira hancur enggak bakwan? Hancur. Terpentarlah sihir-sihir dan santet. Makanya rahasia itu ada di maghrib, ada di sholat sunat fajar. Itu dia. Maka apa yang kita tuju? Karena fadilatnya menguasai dunia dan seisinya. Apakah Rasulullah mengimami sholat sunat fajar itu ayat panjang atau pendek? Itu dia yang kita tuju. Ternyata dalam hadis Ani bin Abbas radhiyallahu anhu qala anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana yaqra'u bi rak'ataini al-fajri fil ula minhuma faqulu amanna billah wa ma unzila ilaina Allahu akbar. Rakaat pertama allati bil baqarah wa bil akhirah. Pada rakaat kedua setelah baca Al-Fatihah baca ayat amanna billah washhad bi anna muslimun. Rawahu Muslim wa Ahmad. Jadi setelah Rasulullah baca Fatihah di salat sunat fajar rakaat pertama, Rasulullah baca ayat amanna billah wa ma unzila ilaina. Kami percaya yakin kepada Engkau 100% ya Allah dan apa yang Kau turunkan kepada kami, yakni Al-Quran. Allahu Akbar. Pendek. Ternyata ayat itu buka bunda Al-Quran surah Al-Baqarah ayat 136. Al-Baqarah 136 itu ada 4 baris. Ternyata dibaca Nabi tidak sampai 1 baris. Amanna billah wa ma unzila ilaina. Kami beriman kepada Engkau ya Allah dan apa yang Kau turunkan kepada kami. Allah. Tak sampai 1 ayat. Al-Baqarah 136. Tak sampai 1 ayat. Tak sampai setengah ayat.
dan tidak sampai seperempat ayat. Betul? Tak sampai. Sedikit aja. Dan pada rakaat kedua, amanna billah washhad bi anna muslimun. Kami beriman kepada Engkau ya Allah, saksikan kami orang yang selalu berserah diri pada atau mukmin. Itu ternyata adalah surat Ali Imran ayat 52. Coba tengok. Surat Ali Imran ayat 52, dia ada 3 baris, tak sampai setengah ayat. Tak sampai. Di ujung aja atau di pangkal. Amanna billah washhad bi anna muslimun. Betul Bu? Rukuk Nabi. Tak sampai 1 ayat. Yang penting paham apa yang kita baca. Itulah kunci kesuksesannya. Makanya nanti Bunda, kadang mau masuk Ramadan payah mencari imam sholat tarawih. Betul? Karena dianggap padahal sah Bu, ayat tu 1 ayat. Nabi tidak sampai 1 ayat. Betul? Ridwan pernah dibaca. Jadi sah Bu, Ramadan kita berapa nih? 4 rakaat 1 salam? Tarawih 2-2. Berarti boleh setelah Fatihah Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahu akbar. Rakaat kedua Allahus samad. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Sambung 2 rakaat lagi. Rakaat pertama lam yalid wa lam yulad. Allahu akbar. Tunggu. Rakaat 4 wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Assalamualaikum warahmatullah. Sah. Cuma kita Bu Riau ni percuma betul tak Bu? Siapa imam? Kepuan ahad, kecil kawan. Pernah sah Bu? Lengkap 1 ayat. Nabi tak lengkap 1 ayat. Betul? Ridwan masih ingat Bu, tahun 2002 itu kalau mubalik muda ini jadi ceramah Ramadan selalu ditawarkan jadi imam. Betul? Betul. Sampai sekarang masih. Apa terjadi? Cuma sebelum kita jadi imam tu dibisi oleh pengurus. Wan, jemaah kita pembosannya pendek ayat dih kata Bu. Baca ayat apa terjadi Bu? Setelah Fatihah dibaca yang pertama atau agak panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Kaf ha ya ain sad. Allahu akbar. Kok rakaat kedua setelah Fatihah alif lam Allah. Betul Bu, itu kita lakukan. Rakaat ketiga lebih pendek dari itu. Toha Allah. Yang keempat sudah baca Nun Allah. Assalamualaikum warahmatullah. Salam. Berdirilah makmum itu Bu, pengurus tu. Ridwan ingat kali, Ustaz sebelum dilanjutin solat kita, kami nak bertanya. Apa yang dah? Laisa solat kita malam ko. Kecilnya. Ridwan jawablah hadis tadi. Solat kita sah. Ridwan lengkap 1 ayat membacanya. Nabi tidak sampai 1 ayat. Paham? Sah. Sejak itu tidak pernah lagi Ridwan ditawar pendek ayat. Baca terserah lawan. Ridwan bilang tidak ada ayat paling pendek di dunia yang dah kecuali ayat-ayat Fawatihus Suwar. Itu nama dalam kajian tafsir ayat-ayat Fawatihus Suwar, ayat-ayat potong. Maka dia jadi raja. Tahu raja Bu? Kalau buat ajiman itu raja. Jadi ayat-ayat potong. Sah Bu ya. Jadi besok tak payah dah Bu. Jadi imam abang tak dapat ayat potong aja. Alif lam mim. Allahu akbar.
Alif lam ra. Allah Akbar. Tak payah dah. Yasin. Allah Akbar. Copek bu. 5 minit. So boleh rakaat? Selesai masalah. Iyo, tak payah dah bunda. Tak payah. Kita yang menyulit-nyulitkan masalah tu. Tuh. Itu tentang ayat ya. Jadi tidak harus panjang ya. Yang penting ada tumak ninanya. Lanjut. Masih ada waktu? Si ada waktu. Berarti setelah